Chwng jepho jugrimo party le pai si ma thangnai. Abo bo ye to chwng bodi kheno asamo bai kha thwimo bai kheno chwng joto no chwng bodi lai no juk juk to khe khe yo. Aro bo tabo ses poyonto bo ADC, chini bo EM, chini Madam Dolly, bung juk juk to khe phiye no bono asa lai ye tongmo je, chwng phone khe bipodo apodo pho phone khe pho bung call se romya. Asa khe chwngno siniya khe chwng khok thangha. Tei abo moni karo bo, tabo chwng ya thangnai budbar o chwng khnajao IPFT, je khe pho chini tio sok phainai. Ro brang meeting khe phainai pho hinkhe bar khe khakchangya ma tongha. Mami hinkhe abo dino chwng khakchang laiye, chwng to le moha pabo ro bol pha phano je nang buskao nuk bijamo abo pho chwrai khnai. O baire o yak gubung jamo bai kiye keha khnai je thangmainai khe bo abo rang kho puisa sasni chalokye kai rijamo sa bo pha phano. Abo je baire o thangye khemaya ma borok le pha bono kailai jamaya. Khe pata bo kwrwi. Khe nijer gristi bai bo chwng kaila lai maya. Hinkhe moha kaskormo bo kwrwi kha. Khe se to le praisuk khe se chwng le obosta le kha chwng khe sasao lachi mano. Kauno twi saye sa khna ring ding je. Chwng le to le mosto rang kho poicha mo ebo jo obo wng lai jaha. Bwrwi chwrai o blung nuk si rok tai lai jao. Chwla rok khe bo bini tuktak rubber bagan je hor rinai tongjak khe bo keha ni thang hor lai jao, abo dikhe se tao chwng obosta chole lai pai je tongo. Aro mo ye tini o pho chini IPFT phainai hinwi yago khna sing khe chwng phaidi chaya mwchang ri kha bo tini o chwng joto naisok lai pai ye chwng tong lai sina. Phaidi chwngno twi sanai jati ni bagwi, maya wngnai jati ni bagwi kha sanai. Bono se chwng chini samabik chini jibono chwng pherok lai pho. Je chwngno nainaima, chwngno mwthangnaima, kokphi sayama, chwngno siyoknaima, bo party no se tini o chwng pho joto ekok babiya chwng jutho kheye chwng pho jui jukto sadi khelai rana. Hiye tini o chwng chaya phano naisok lai paiye tong lai si. Ma kaskormo kwrwi kha. Ore ga phone ma taya ma bal lai thang ja. Khe ba kheto hing bo tin khe yapha kha pho kwrwi lai ja. Hingkhe rubber pho kwrwi lai. Hingkhe abo pha phani tak nang nuk bimu pho baire o yagu ka lai nai rok abo brang sasnwi chalomo bai kai lai ja khe pha phani. Abo asa chuk ja si. Hingkhe chwng bo mni si hingye thang tong phi khe bahai twi pho nang phimo ba. Hingkhe ang bo ye bari kiye kha chuk khe dukho bisoi, amo ye tao chwng je chwngno siyawnai, chwngno mayawnai, bono no chwng le ekok babiye chwngno ekre keha bo pheya madi khe chwng le juk juk tono khenai no chwng le vote rinai. Amo ye bari khe khakchangha chini sak song bangma chwngno sak khna rina ha. Amo chini khaphango chwng lockdown paio, chwng khakchangha, bwskango tre chwng maya ye, bwskango tre chwng khunukya mani kheno, je chwngno kaham kokthai sak nari phainai, bono no chwng jui jukto khenai. Asa no aini kau.